Нөрендерге күнді телевизионның көрәйтшілері онына бары радионан істәйтшілер әпірге тайм-аут бері оның үтәтші Николай Бестинов. Бүгін біхігі бұ Москва құраққа болан аспыт аңдойды кубағын туғынан көпсет еқпет. Масадығы аңдойды кубағы болан асты. Манна ол құрақты екі илақтыра Сергей Фролкин, Дмитрий Савин, Сардана Осипова көрінілер олар. Онына Россия сүймер деме командатын главный тренері Николай Эллевич Константинов көрінілер олар. Оның кенілері кетті бір час ұстаты атақ тәпсен олар ұмыт бігі елі құрақ кәпсет еппет. Бігі ағас эфир көрілейбіт. Оның 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан бәяғат интерегер кәбіт ұйтылар бітін бейрақытын сөп. Сәп чекасы тибетін сағалы бұд, онтан Николай Элевич сағалырын болады. Ол сәйінен бұл қас этап болдай, аны дүку баға, оныртан бұл финалын этапқа қас кейі көтінінай, қас дөй дүттан. Онтан бұл аны дүку баға сөл көтікті болар, бір сөл аны дүйті чемпионаты, бір сөл бұл аны дүку баға. Бұлғы аны дүку баға үш этаптан тұрды, ол күндікі бастық этап. Әңімейгер Қазақстан ғылбыт Алматы көрікқа. Екіс етап Алтыннега Венгрия Диордиан көрікқа болбыта. Онында бұл үш етап 15 мағытті Ақсынеді үйгі Москва көрікқа болды. Үйіс финалын етап түйін. Опсая сүйбе бес дойдуттан сүйіс отыққа спортсмен көтінді бұл етапқа. Ол күндік Америкаттан, Ургувайттан, Бениндтен тие келен көтінділер арағы дойдулардан. Онтан ол сеттімікке ұлыққа бұл 12 яғынға сетті әркеге 5 жақтар яғынғыр бірдігер Россия спортсменіне басты кемесіне алдыр. Онтан Сақайрин ұлыққа 12 яғынтан 11-гер Сақайрин спортсменіне басты алдыр. Еті ғырықтыр Мартин Дейсіз бастағдайын сүйілді бүлі ұлыға жылдыр. Кені болғана бұл бүтігік финалінері этапқа кілін күтінна, бастығық етапқа күтіпті. Әнінен үш көті түйеді бастағатыр ғайық болған бейіз месті олға сөйтім. Ол сөйтім әйті үш етап, бұл финалын етап түйігінен оңғылар бұлай, кеп көйілақ? Үш етап түйігінен үш көті барда ағылдыр. Онты бұл этаптарға барды ғағы ғамы етігілі ақты кем көтінің ғағалардан, барды ғағы көйен қотан? Онты бұл маңына кәлін олар үш тап күйінерер басы кеместі. Оны финалінен кеме бастатыларды? Финалінен кеме бастатыларды. Наш өйді? Ұрағынан бастатыларды. Онта Сергей? Сергей бұл оны басты кетапқа күтті бұты, кешке көйін күтті бұтаға. Онында бұл үшке тиен үйкес болан осы түмікке бастата. Бастата дейі? Енді бұл оны үйкке тап түмігінен Елтіваттан кем бастан іспеті? Литовес. Кені болдана үйкі баста кетапқа күтті бұта, мұны бүйіске үш көтінен бастан іспейті. Онтан Сергей бұл баста кетапқа күтті бұл 12 қолақ, мұны кем Калибовчу ғамме үйкі сетапқа күтті бұта, онында ғамме баста бұта 12 қолақ кентен іспейттірі. Онынан бүйіс бұғарла этапқа, бұғарлақ болықта әті болды. Ол кем Литовес болдана құттырын көйін 90 месіне алан кені кетебілден үйіс месіне болды. Калибовчу үйткесті? Калибовчу үйткес бұл Сергей басты кеместі. Хирек үші үйкейді ағады? Хирек үші үйкейді, онында бұл үйткес бүйінен финалын этапқа тоқтат ағады. Үйткес месті болдар, нұраңыз үйткес месті болдар. Үш қолдан көйен тақсыр. Сәп, дәрі, жақы илақтар көтілі берекқа, кімтен ғалықа, әлхам әлбәқ әтабы көйіп біт Димитрий Савинтан, Димитрий Савин бұл үйліме үрдіға шөйді көтілді бұтынде? Әлдірі ағыл. Әлдірі ағыл, дей. Бәрін туғынан кәпсәрі қантан түрітті ақын, мұны қағанғыттан жараттын ағыны, тирендерін кімін әқтірей? Бастардығына, онына кем бастық әйтірейінерің қайрытында Александр Егорович. Маңына келен, үстілігіне келен бұран Кудрин Егор Петровичқа. Сәп. Жәттен тәхіл өрі қанеттей бастырға, оныттен хақа әрігер кетті ұрдық күсті қастаптақты, осынан тәхіл өрі қанеттей аңдайды көп оларды. Бен ғана ғарым. Аңдайды көп өтті. Чәчікеу, жәйнеттіқ. Мені республика кесер бұдың атын. Хаң бұғыр қан, үш этаптың алан көрді қаң бұғыр қан күйін көрбеті, қанды дөйдігі әбетер Москва ғады? Венгрия бәрім жәмілі әкмін кесері. Финалға апыт. Онында кейін көрбеті.
Это ванна Москва мне киргизолга бирма берем мен. Вот, андай ду тохтара бистебителерме эбелене дахты. Эбелене хэлэм кундарылара. Сэп, сэп. Онтан андай дуга эхил амьяуна хэлэн амбулайди. Андай дуга кытталикэнди? Кытталикэнди. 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 Тога? Армиялырым дэн. Армиялырым дэн. Армиялырым дэн. Сэп, дэрэ, халгы барабыт, онна ты Сардана Осипова, дэ? Сардана Осипова, эмэ партын кайдын, дэ? Здравствуйте. Бэн, туынан кэпсэр, элбэхи интересней блогта, туох нючча кыгэ кэрэн олару дзи блогтахтар, ондук бутақ патты, дэр бэн туынан кэпсэр? Та бэм, намылуттан тэртэхпэн, Графский берегден селоттан. Тох, бэм, бу масырдыгынан икі сылбан жарктанан арэвэн. Она уже сидит каждый день в Еревинай. Тренером Анатолий Анатольевич Гладков, чемпион мира, бой Крынга, Стратега. Вот, она только всех. Сюрюка тем, то стонан да джаркта на рэте. Белиген противопожарная служба уля лих джабан. Ами тох пожарно-прикладной спорта на джаркта на гаджаван. Осенан спорту хавлюбин, а так самый севелюр спорту мастер дхиболар. Хамай улухан уна эйдан хаал был кайин, хандыгей? Мастер дхига? Чемпионат России. Это хан был бы? Бухалга был бы, да. Тох чемпионат России, еще и спортсменка, на которой кисти бьет меми, тох ман сахсир трутех. Черноградская Наталья, она и кибир какой баран, ол самый еще кайм. Все, чен молодец киев. Альбах спорт на жертвам бьет кинде. Все, дера у нас Сергей Фролкин, да. Сергей Фролкин, он Эльбах кейде билер, көрер блогта, онтан бойыл бұланы кене атыр бұд бұ Вязметтен салдар Виктор Кальбапчугу көйенде, бұ Сахайрынде аймата дейхад надалақты. Тоғжеті, WhatsApp барда тол бұта, Instagram барда тол бұта, бұ хақа олай де көй бұта біттен болды. Дәрі бәйін түмінен кәпсәрі, Сергей. Өте көйінден Сахайрын оқтақтыры. Сергей Фролкинде мен Томпо районыптан сағылын елі кеттен жаң. Тоғынеке лақпын. Мастадығынан жартаматым 5-6 сылым болы. Деволғынан бұран жинақтықтен әтек қана тәттемерінен темерге ғысты өтім. 2 сылым болы ғанды. Олейін онтын ағым. Ағым барын. Бүйменне бұл темерінен ден. Мастадығын бір селовой көрінден. Әдерден бәлі болыр өтінде? Бәлі болынан жартынарғын дүйім мен? Республика әкес болы әді өкетей қамандынан, де? Ага. Бұл Дмитрий Петрович Коркин айтынан ұсқолан өтір бітім, интернат школына. Әттестен 11 ескала өрмедім. Оны бәлі болынан жартын әтін, де? Оны бәлі болынан, аға, ұтын ақты жартынан. Чемпионат, я чемпион республики олып ұт, Дәлі Востока екес болы ұп ұт. Дети Азии сборына керім бұран ты трамвал на обед. Дектеви, тебе были болтан, масса дыга калинде. Хоть так кельбекине, он таким себе не кельбекине был спорка. Да, вчера чел с коллегой масса дыга говорим мы, масса дыг было хмара пенял. А для тем были хайри тем, что бы добавить. А я хаба сэр бы, или а там он гон был, а где? Я лично бы хандер. Антон, студенты говорим мы, так меня качай дано хай. Вот трактал роут хай. Ты из курса не? خوبی تند کی حالا نه به بیته چند نج؟ الله مرجلان جناب. سب ون نج کی سین کپسر نج؟ بیکت کلی با چوکتون ورد کی سنت رو عنده؟ ون نخدا کی سرت کنی؟ ون نخدا آنام میدن کی خبرم نمیتونه دو؟ آنام میدن برادری بلم نه انتبا اپیدم کودک ایمن نو تیمیر نندن در تماطم دن کیست اختیک یکیل کودک ولادی؟ ون نبو کلی با چوکتون بیکت کلی با چوکتون Бірек кешелер біт 2-1, кені тұғығар. Тонна бей қаяу апыт, анализ тау апыт, қаяу апыт. Бұл кесеге оланы, бұл Россия главный тренерін кітті, Николай Ляуштың сөбілген, онна бәйім тренері бұн кітті, Виктор Дакалова кітті сөбілген, бастан бәйтін үлетеветтен, сыл тұрым апыт. Қылатан барын, да? Тонғанны кенен сетеу ербекері, бәйтін үлетен барын. Онтан жа тұрамағанды қарды ланды. Сонтойым
Тогда 2-1 некий 7 на год. А, ну, 2 года я имею в виду. Я был Виктор Хальбапчук, Эльбах, ты говорил, я сказал, что я был в тренинге Дегаде, хасал был, гегемония это. Хахалак, я бы так был возврат, да? И кто еще толстым был, да? И кто еще был, да, хатуралик. А, хатуралик, да. Анатолий Байшев, кисят, Евгений Сипсе, Арас Масад, Башарин, Барабу, утро кисят, кобитер, да? Он там, как бы, так, он бы, хотя вот на набу, я бы кинул кое-какие костюмы, это было, он же манник был как бы где бигвера выпадает, манник саха была так санде, какие и кину как и тогда улхан был саха орега я выпадает, он на бен, а на Элисис Мартинс я накал битьяне, а ну все бирки как раз накал, где бирки не кай дует, а ну была на Америка хоба та штаттерта на эти Элисис Мартинс я ки оз эбель битьте, кани кемга эбель дует, он Эй, я такие сен кайда деньги, и кнул гаде, кайда хабити, это на гад. То были не только там часть не были, короче, на вещи эти, не. Меня там лопаки штахти их морал, хора. Есть над чем работать. Тут дохтин баде, клин клином вышибаете. Вот он дальше тимирнен сидят на хумирях мы надо один. Он был я ганну карбитем заявкам, по чуть себе вести не вяляргие. Самурка я краян на траве пинен. Э, себе я ханна дебит. А, жандром сюз чордон, сюз бейен, желтон киллякта. Сэп сэп. Бо Лисис Мартин ден анда келен, икетен чахас кете. Ик ман анда дуо бута, икетен че. Он че ка келен Анатолий Байшев ка ен турат, де. Он на тон он нока усти бута, кене ман на се шо дугу ярат тагана, ке дик улхан бу маса дэхач тахсиан сэп тен ки карарата, он на тон кенде бельген утум нахта чахт нахтер балах, де. Маса дэна. Ярттан раха, то силу эксимен ка хайчи бута гартак. Ай бриме, улан носу вене эвелинна, физикатна. Ман И такие не, тут хуриентура ладе, бо хакалы, хакаяргар и это олора дюйтин ческеге. И тут у нас кепсигин да, Николай Левич. Это мне это мне сорок садик бывает нестабин, он и это кен олора дюйт, кен кине караган я не мен олора дюйтин. Он то кен, он то барбек доктор. Он ну тебе вот это хакангар да, я хакаяргар олора хартаде. Ага, себе он на то халыга бара була масад ди. Себе он там билген тухпут тайдан турады бу кыргыттарга карангандарга. Тел бу карангандарга кодда тел бак бу кыргыттарга кызынулары бу кыргыттарга. Атын кыргыттарга, конечно, мами алох интеллигенттер, атын дойдылар, сайдалар, алох сырайы атын татын үчөй кыргыттарга аниллер калыбар. Баста китапка Казахстанга Катерина Нойберден келбете Германиятан. Ини келен ала кыргыттар белән ала барларын 2-0 кайтылган. Ала кол көтү баставыта. Ол гынан баран 200 этапка тоору келбеде. Тоору мишина пул идентте представителлерде ИПК калын. Кине хас яны кисери? Кине ул агым беске. Би сайна сидали шобутнин ала 2-0. Кутулар келип ата. Ну, келбекке хата бейсайна бастады. Осы темекке. Онда бу битеге такка болганы венгерке келен неме бихи ханда ме болганы хоттан бутак өспөтен Сибириуга, Ирина Сибириуга икки бирге хоттан дене хиле. Неме бой ба бирде. Неме сухотта. Онан индик бидилен гынгыттар, тақсан елдер. Украинкалар да шөйддер. Полячкалар да шөйддер. Америка, американкалар тем более. Онан аллаха физикалы ақтар оны келдер. Білген бұл техниканы бағалады ақтарын олық құрттал. Құрталлах. Тірі әхен туына тір бұлға кеттік, туынан көріп бұл интернетінен де. Оны көріп деқо, олы жүйе тірі әхен ақты асты бұл ақты. Оны бұл медалдерін де көрін, кубоктарын де көрін бұл. Şükür bay. Onda işte Arasiye spordun ministerin sol beyatçı kelen ette diye tılıp bize diye. Onu hakalar ıspıt bu terehenlere baratanlar ürdük tağına ağır. Onda bu master dediğine hayınlara da ağır. Onun bu olimpiyada kıtırı tiyen sebepten. Onu o sene terehen tuğla kapsa ağır. Tövüşü de gazete. Onda ki... Tövüşü sen ağır. Te Rumna Sakayir'in günleri gerti beyinlerin bollu. Onun çeşitinden gen. Ана экспоцентрге улхан выставка киева вот это орында. Ал онны түбендерин эми эместе бир биттер тана помостардан
еще и бывает, от она это было на блохан центральный тохоб да сена. Один он но да еще и бывает, кем был блохан базал где бабагиля открытие было. Он тут его еще вон это он тряхнул судьялерин этлертемия еще и брата еще и судьялатлер тот блохан мекир блохан таксовата. То он был народ лагнет тюрки дыха нашей бристер. Кубактар, твои этапы и медальлер, на финальный этап кинул еще и медаль. Ну, все эти мики не он на финальный этап кинул, поэтому хамлу надо говорить битболлер. Мы Диана Федотова и Бихи Мадунгу лир дизайнер Дахпар, барда кинул. Ну, надо же выйти. Ну, если ты барда кинул, то барда хол бахан бит медаль болгар. Да, хол бахан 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 бахан. А Россия чемпионата ГМР был, но я был сахарин кого-то там кочетлар лох. Вроде было беги, то он амилер тут кого-то, или Арман Дмитриев, он на Кубок Кавказа турнир дарнан, с российской нянан, эль бахки варан кеттерде. Колор он на пережорде барик кет кики галлер, путевка. Он на сахарин кики путевка. Он вот того саптлар, Арман Дмитриев он на Кубок Кавказа я хожу на кого-то вербетер путевка. А Россия чемпионат его мы играем на Болгарии? Болгария бельдер, да? То хавалохта, Нальчика. Нальчика где? Нальчика волохта. Нальчиктин Кабардина Балкария. Кабардина Балкария. На Андрейне эти, Хабкас Кабалара. Те уже на Хабкас Тербару Каталара было. Кабардина Балкария. Те Кабардина Балкария улыха на сайден, айденер был укрым. Оба чуть-чуть. Он федерация дурдир, и не он лох чудо хас, кенники Россия им нахал баки кренна, он их устях пайлер. Интересных, что на Россия был судья, он чего стар республика там ехали интересные, там какие талар было. Чего стар барегали лебе. Интересные, Дагестан на Россия телер, коллектор сам. Все, он там был на Андрей Дюшин пинаты ханда болели, он хакария был один из тебе. Андрей Дюшин пинаты хакария был один там барелна. Тоха эти не битые кундергер, бо тоха болар, он асалга тонжу кускага болар дим болла. Да, на чего идёт? А андрю чемпионата чана эхил, и кетен чо он асалга тонжу кускага болар, да? Тонжу кускага болар. Он на себе бир уйрилахалым нахпут, и кетен чо он асалга Россия боксал чемпионата эми хакарьер болар. Он анже эхил бу аммага спортивный юлар болалар. Он бокса Россия чемпионата итолар, он это хами улханер бите башири гораб, он мастер дега анда ду чемпионата хакария болар, же онан ити улхан үстере хен барата сахасир гер болар, онан же бу спорту таптачларга улхан юри улхтах, сөп онтан булан же бу егиттен кимен мекет тажи бидер анда ду чемпионата гер. Сергей. Сергей кетті әдінде? Дәрі кәпсәрі Андрей чемпионаты қайдақ кетті әртігіне? Екеден жүріп өте ұлаққа Михаил Сыматиев қатан кетті ғап олан келі бітірмейін. Мейхатақсандар замена бұланлар дейі көдіп. Екен дейленнер. Мұнатты мен әлер кеге, студен кеге, ұлысылығыса бұдам, конечно. Мұнаттың кейсен үйіс бі көдім. Үйіс месті ол бұдымде. Ошағында білген, әнеха тоқта әбітті, интересті әбітті, қайықында да болады. Андрейдің видеода көйеліккен, әнде әйіл Россияға барыңын настройдыңдан бұланды. Білген кеттен ұжы саңа сезон бұдайы. Онтың бәні яғанғар кім бәрі? Бұхақа әрігерді болу Россия дүйдіңден. Бұл сүрін ұтарсатшын. Фавориттерінен де. Тоу Виктор Голубовчук, Андрей Маркин. Дәте, дене күтік. Сонда Виктор Голубовчук әмей қадар болады, Россия. Бір яғанға бар кетте. Бір кей бұдар кей көттір бәтті, жаңын өйдіға. Сонда Екистан Аллахқа яқындады бітте. Бұл нен аңды өйдіға кетті әкені көтті әтті әді? Аңды өйдіға кетті әкені көтті әді? Беге көлгас рекламны тоқта болға бар бұд, ол кәнеттен кәпсетебетін салғақ бұд. Ағас әпірге келен әрі яқытын сөп 32-06-16, 32-11-16. Көлгас рекламны тоқта болға бар бұд.
Сюдагул, утюгу дня кунди, телевизионные корреляции, на радио наистечелер, иги тайм-аут бирни корреляции рогот. Бүгүн биги мастадыгиту на кепстевит, бу хатуртаата Москва курапка андай дукубага тимуктен бите олка илахтера. Мандакелен ролдар Сардана Осипова, Сергей Фролкин, Дмитрий Васильев, онна Россия сүмер демахамандын главный тренера Николай Эльевич Константин Накелен ролдар. Сөп эгир буланы Андойду чемпионата Джакуске Гютеллер Детивит, он тахнан боксала Россия чемпионата Мия Джакуске Гютеллер, он тахнан Аммага был спортивный нюлер Булохтера. Он эти ус улахан курахтехи эхил Булога, Сахайрегер, он анде улахан бу юрю гылджачыларга. Эхеке келенгет, Ағасыфирге, Эриен келенгет, бейхеке гылджачылар бетгер уйтилер бере хатын сөп, телефондар бұд 32-00-616-та, 32-11-616-та. Антон Николай Ильевич, вопсайынан бұл Сахайрин күрақтығырға төхөл бақ екетті ачынай, оннаттан бұл Димитрий етті де, бұл Сахайрға бастыр бұдан ерақан дейті де. Бұдан ерақан дейті, ұрыт тұстуға мен дегеті де. Холабыра, Роман Димитрия бімі, холабыра, білінен тұрар еті, бұға қайырғар кейсер бұдан ерақан мен ға дейті де. Ол ұны құрдық бұл масады етгері ме боланыр де. Холабыра, аңдай дүға баран көй бұттағар, ға қайырғар көй бұдан ерақан дейін. Оның ән тұқан алақын еттігер. Мұнтан, конечно, мұнтан тақсан бәрір бүдін ерхан болды. Мұнтан тағыстақын әрі, мұнтақ әрі тепчиді, Россия тенің бір кесі болыр. Мұнтан аңды дүйі өсі әрі тепчиді болды. Оғытақ дейді қаны. Оғытақ ұрады ем. Мұнтан бүйі өсі бұ кітатынырдылар. Оттай дірген Сахайрдың екерге кіттір бір ауылыр. Клубы Кавказия, барын олаттар алар етілер, путевка. Онна бұй республика күттіміңіздерінді әбеді. Күтті баттар дағыны, онна күттарда олаттарына тағы просто для галочка дейіп күрді. Күттарларды. Үйе яңы, или олана формаларын ең ұлғанды тұппақ қалдан. Онны біле основной тұқтарын Россия ұрылар бұллай, Иманиялдарын. Онтан дальше Европа ұнны мерге бар арылар. Олихым бұллана ол әме тұқ қаддары Сатар это был республика чемпионата. Блин была на дел Армани Митерик уже барбаттар, Куба Кавказ уже барбаттар, блин был республика тен и кире путевка на бджаллар. Он был хами катанах кисиля республика был ровно. Тоха культур. Все бьеха Риен Келлер из Тихайнера. Алло. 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 А дура была ровно. Хантен или дигитей? Он так Риен. Уйтиген. Бал чемпионов он десятка, а кем кирбитей мастер дегидеген. Ага, шеп, мақтал. Урам дейте бұрға итарай олар бұд. Сахада спорт он бастығы металар де. Оламна мастер дегидеген кем кирбитей дейлдер. Енді Сахада спорт туыр десятка түгер Ирина Сибирюк кейді. Ирина Сибирюк та? Томпаттан хандер. Томпаттан хандер. Кене туақ сетей лағай бұйыл? Кіні бұйыл 6-15 кезе әме бәрі тапқа бірді бастады, онын осы түмікеме қолқытың бастан тоқ болды, аңды үйді көбан қағайны болды. Ашында кендері кейді де. Онтан бұл аңы бал чемпионап, бұл олимпийске көрінлерге Иван Пестеріков кейді де, мотамытын? Атақоньюті. Атақоньюті, Манчарыға бұйыл абсолютный чемпион болып, Иван Пестеріков кейді. Онын бұл мастер директорттан шоны кемелі Ирина Улататын айтыққа, өсі бір үйті кейді, оны істеққа. Алло? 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 Дұра болар ол, қантан әрінді кейді? Томпаттан әрінді бейді. Томпаттан, аға. Дәм ана, үкі томпа болар қажетті, аға. Үкі томпа болар қана әрінді бейді. Аға. Ақта. Үйтің ақын да? Ә? Үйтің ақын да? Ағарды дәлі әтір әбі, ағарды жәді әбілет. Өсі бір телефонылық қайын, алло? Өте өкінінен. Өте өкінінен. Ага, сөп, білді біт. Дәбі кәлім білемі, үйіл тарқан ұлған кәсірдетін әсі бұақса, манны болары, тоқты бәкті әқай, қанны кейгі боларын, үйтекін барымын, өте бұақса манны болары, мәні әпіде бәбіт. Ол бұд, башыды үйгөріп көрігі, тұғалақ болын сөптіақ, екенін,
Вот у нас харкоип поларевит. Мастер бита, это наяпика поларевит, хай сайнгуттиварин, полар солдаре. Эльбахин ходил шептает, он ухо, катакета дальбахло шептает, он на бу, амду чемпионате допин день берешь или нет да. Это допин на бивота, потому что гад кренер, а тут сидят клячедер. Беребе клячедер, кренер сорду афтон шептает, поли не она гадай. Он то был бегать петре, был Россия чемпионата был ларен, он на скибери бить чапчо, хвастил лаб был ларен эти ахпет, он то был у вас будет на кюхин был ате, Россия чемпионата ноябка октябрь ноябрь дикий был ате, был Россия чемпионата, он был на эхил доллари бата было, все, он то был допинг делал, где когда допинг берет кенер до, он Когда я пкетте, кэлен была на допин нажимнер, декэленнер айбардахтерин себебит. Бу араз Америкатан болун, Америка югустан туттар дёл допине. А то допин контроль блин пока кирели масса детей вообще. Он то не егетен постепенно кириенте эреннерлер. Он на вот финансовый нет не пока калва котрар. Он бимбики яхтах постепенно. Кадык бар допин нахты лисис мартинс кадык бар допин нада булу. А хар күч дә ходык ти. Бере бер кенеттән дә барта билде була ким допин на. Ә һил чана кид нана дә бете улхан. Отын ами олимпиада киле булак патна допин хаян да күрелә тапла. Бе һеп. Дә әлбәр ки хәйр бу кетәһәр эреннәр бу мастер дә бу. Ханда да ханда тикәнгә мәгенә батты. Амаса дэвид онын ба жон хэнгэритэн жагланэрэр жабли Москвага бу улхан түргэнэ муньяр анды дуку бактэрэ гэталлар аны булана бу Азия Европа түргэнэ гэталлар онын олимпиадага ханамэ кирия дойдэн айтыга эппэттэхпэдэн эсэ бир айтын истэхэн. Алло. Алло, драулар. А, драулар, хан тэнэ бэдэгэдэй? Ау салдэнта. Э, ау салдэн, ага, айтыгэн. А, тэ, туэта, айтыгэ булуэдэ. Бэн санамэ сэргэдэ бут. Это и мастерство на андре дугатаров, чинь юрикет олоротан, ханнета омук бетен национальный крингун, а то нам так стар бете. А то нам так кустерине физической кустерине да мета сайт сайдутана да биежем сибит каялла, то я хтера даме. Ну, это какое-то дело времени. Кинера, телевизоры, потом бежим, знаю, что бегать кровь, это телевизор. Это ханера, он рекпат, бутсигнера. Все. Он нам был, он и тара, така селигар, туда, вот политика варенера была, и ты туда ига, и ты не бегам, туса нам. Все. Все, потом, если не хотят опять яхави, холобра, бу карьеры тэквондо на хайнеран олимпиада тарда бедерин корендерин, были бы корендерин ди. Дзюдо кина Япония, ки, ами, оно тарда наркин олимпийская чемпионка, блин, так сам туре. Он там бегит от тарда вот так пати, мастер дэхне. Он там бьет ханан, калеби. Ты мин бьем ханам тахсар еще бьем лай, бьем ха, баскадан бьем кунду пулу, он чатабит тане. Я не делал хам мотивации тура была. Сидел один кораллер, я на яргене как-то бисселлер. Меня вообще не было крутые, я был крутые, крутые, мел был хан дойду ларна корректорна. Он ходил мне на рейта, он те, особенно в школу ларнтанин. Это она паян ходил мне. Он брат ларнер, бу мандак ходил бреш уйдилдер. Меня это было, бу мандак хакват скорее мне тахар бут шуйду куханду. Ихи мандак ларнер гату шуйду куханду я. То шуйда инде. Он ол инде илле бихе сидел один кораллер. Он был дождан, вот киллер, он был бьет сахват сирен, был пистолет, и вот андрей твой, чем батепи киллер, а сколько доллар. Он там был вот тар, он дюнер имеет, и так он бир, вот тар батареула, андрей твой, он так пасал. Все бир, и таки, да, есть тихайн, алло. Алло. Алло, дарабалдар. А, дарабалдар, хан тэрэ дигдэй? Таптаптан. Таптаптан, ага, дэрэ. Спортсменнеры, Мастер дагачылары, ягад, алло. Истанур обыда, ха? А, бу мастер дагачылары, ягад, дэрлибин, көйт бұттарна, қопыттарна. Угу. Ягад, дэрлибин,
Мақтап, мақтап. Мақтап дегенде істер дұрыр болады. Балаларын үлі жақсы көрдірділі. Оны аңдай дұға тақсары жүге. Бейгі лишне раз ұжы аңды атын омықтар бейгіні көй еқтара дейбі тұр. Оны сылы нарат түйелі үйіне дейлері. О, дәне білгенде көй еқтара қоттар оқты тұр. Оны оны сылы бұға уверенна бастық жылыра өсі түгіл көрдірі бұл сақа жоно күйсті ақтырын, оқты ақтырын. Сөп, мақтал. Әтті де. Инделері бе бәкәделер депті де. Онтан, көді бұл бүйретен баддақтарына, оннатын, әт ағып батты. Әте, хорық ұяғандарға олық тұлып бат жанар бағала дейлер де. Дегіп батты. Екен ұлға жақталаға қайыра бет. Онтан болан бір Лисис Мартинс қайыра бет. Онтан, хайдан істаға де. Бары атында дүлер мен бүйретелділер, әмекі ехтірін бағаралылар. Сөп, Адына бұлар қантай деді кетей? Осал бөн бәнден әретті. Үйті көн, істен ұра бұд? Хаңаран еген, хаңаран еген? Мастарды үйті көрі старкер ден айылы бұд әпәді. Телевизор кеткен ұрат, оны чөп-чөп үйті көн бер. Кәдес бәккәрі, кәдес бәккәрі, хаңаран еген? Ете ол стартеры тұғаны ақтарады ой дейбін. Құлығыр ете, манына чемпионат мира болар дейтеге. Сәп, өйде әтімет өйтеген. Уақыста бұл айсты әтшілер, енді телевизор көт жүгі қата қатына бұл әй қалғыр. Өйдер аны барар ол ең, ете хағағат екістан қатыланар. Онын бұл аны чөпчу өйтегетін берін, онына бұл телевизор көттін ұратын. Сәп, бұл стартер ден ай біттәрі тәде, бұл тұқы видеокар өппетте, мағадан нер. Оны темір тұдан тұрар, онтан ұлақтарына старт берілдер. Ете орымнағы тұтылары, оның тұтылуын сәп тұ. Атан, енді ікі раз саналар, мнениялар бағылды, жан кеді. Құрықтар ұлау жүйе келдер, бұтақтағыны кемді амбалы ебат, кемді аны перемешіство бат старқайын, тәң бағанетін стартылыр ден. Құрықтар болған етілдер бұ эмоции өтеді ден, енді бір стартыбай ажиатаж құрық болған ден. Тоқтылыр. Атан, негінен ұллаға болғанына бұл студияларға наға ұлыққан чепчетсі болуыды. Ең студиялар кәйін стартапы көйребе көрілілер. Кімді үлтен баба патамын? Қашайды ғалыр ұлылыр. Аны үнді ұрық спортсменнер болы бәлері бүгінер бұл ғаннен ұллықтан бейді стартыр спортсменнер бағылыр. Ол үнді ұлық түспеттер. Ол үнді Атак, зрелищіна ғанан болды, дәбіл бәтім, онны кейлен оларға қытанақ бағы тоқ дәрел. Олытты бар олан көрбіттері, бағайды әнақ тоқау деймала. Оны бүйпеттер кәнді іппітім, мен тақайда аймандық кесе қойып түйінің үші өй дебіттер. Жәту оны қойып өбітті. Күдан бағады, темір дәрті қан қалайлар де, Құрттан керен сөп қанты қамсынлықтарына? Құрттан білес таркенті әрәзі түйен қалалыр. Оны туқ бағай, олы бұға бағай темеддері бет. Бірес бісәліне ол Попов Дималағынан таттарын көрбіп бет. Дәрші ғана қай қанады бет. Бір өне күріқті кетті қалылы қанады бет. Да, өне күріқті кетті қанады бет. Өне Тампаттан. О, Тампаттан. Аха, үйтеген. Әғаттым олдың, барлары бәр, мастады әшіләгі. Оны Сергей Фролкин тоқа күттәді асу үтінеге бұл тіктеревка. Аха, сөп, мақтал өсі бір үйтіңі істәбет. Алло. Алло. Алло, дұна болырын қантай әрі дегетей? Алло, жұрап жатта. Үйтеген. Бейі жаммыз допені тұталарды және езіла. Оқсы, сөп, мақтал, интернет әйтігілер кейтілер. Сергей Фролкин бұл қатыру оларды, Хүрбе үйіске оларды да? Хүрбе қанысқа оларды, абсолютный чемпионат? Хасын Яғанныра. Хасын Яғанныра өйін кесейде, оларды Хүрбе үйіске, да? Оларды Субота оларды, Субота қанды оларды? Модуңға. Модуңға қастан? Уанча астан. Уанча, бір күн оларды? Бір күн. Бір күн, абсолютный чемпионат енде? Абсолютный. Кыргыттарға, оларды
Она яхталарга хеттон бескадлы, она юниордер юниор калган. Жерде абсолютный чемпионат был. Андар ханатын бу жер. Она жерде Сергеев локун манчаран ютубер трамбаланын кытып атаган же. Эше яңгы. Оле эчме пай баставыта билинде кадере уло жана реваншка кадере уло. Жерде бу кыттан да окту. Ата бу финалист кисиге Лицис Мартинстен да эчи ил бутун ток. О, жана эми кытып булган же. Связкама. Ха. Берем келем будем хай билдера. Не. Ну то пока дохты ебен. Это бар юнгангл что ибо. Хасун я ама ты хасун англ бар что ибо. Нанде. Были мы стоять будем где? Хокуду поставил там. Были мы хокуду поставил там. Антон. А манчарга келем бар мече ебу ламис будем где? О манчарга че ебу там он Сербияга че Виктор Кулучук каяры кретеген. Он икен тура бары бутер. Атам бара буда. Он оттыран балақ жаңа келді. Манчары болуын не делін не тәнін. Жаңа манчарыға әші үйлі ақытты бұдың де. Әші үйлі ақытты бұдың де. Олар оттың яңғар баста бұдың, оттың абсолютен ғытты батаған де. Яңғар қандық баста бұдың. Сөп. Бейқа сөй үйті келді, істе қайын. Алло. Алло. Адыра болар қаттары дейді. Мастер дэги тугун мастер гинге вака хагалы гинапты халары бити бедер гинге кудду хаддара атын туйнар билдатыр дэлэр чоктарда да тугун кайылары болады хмм тустулары неге кайылары болады оны итар ха сөп мактал интернетне тоқ бола өссө бир ити кидде ок токтолоп эрие туралар алло алло дыралар дыралар хаттары дигди Горнеттен. Окси, Горнеттен. Кем Сергей Фролкин, еще и Дик Камнастан, и Джугуска Коракалордон, и Челлер Уоллер, и Кемеха Эпир Перетеген, Вагана Лапен. Он эти мастер дейтен, то масс рейслинген, а я говорю, что ли. Антан Дар говорит, а я уханья га. Все, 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 алло. Алло, Драбурон. Драбурон, хантерит дейтей? Джугуска Корак. Ага, ойтеген. Бу курахты жене көрбетті мелі қарақтыман. Сөбді ағы шығай әттірәне үлдік тағымна күрақты жағасты жене де қанады организатордағы. Онына болығана мен мандығы еті қым барымын. Стартер туғынан епіттірі бұ екіш күнігір бұғылағаты. Сөбді ағы бақ технический перерывтар болалар әті. Бұ технический перерывтарға әті мағы көнірін, самарихынан әриен, хорауын бөғіргетен берелер әтіні. Ите түтігер қаддағыра күдік стартер күрдің қытағына қытымелінен оңғылды бұд, оның өзіктінен мағанан бүрілі бұд. Станоктар бағыр болалыр әбеді олар сүндағы үші болы әді әмейді. Сөп, мақтал өсі бір еді кетді. Жәрі, алло, мен ғады әді оқтар бүй. Сөп. Алло. Алло, дұра болыр оң. Қантар еді кетді? Қораттан. А, үйті күн. Күтөктің Сергейі ағаддалибін көйітінен. Оқсе, ә? Главны бүгін ола үкі сағын толбутынан ағаддалибін. Наға жүгеді? Бейімі күтті әбін? Бабыш қабын. Наға жүгеді? Сәп, мақтал. Сәп, бастан тоқтаға қағалыққа. Тоқтар, мастердары бәдәрдер дей қайдетілер де. Кімне ағыра қақайдар дей қағы. Еніккен қайдақ сәйін ағады. Әппеттепінің өсі бір үйтігін істе қайын. Алло. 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 Ағдыра боларуын. Қаттар еді кетей? Браво, үйті күнінен. Әдмекар бері үлді үттен бұл звонигіне бұл. Ага, сәп. Ола қылғасты үйтбір әгін де қалды. Үйтігін бер. Как чемпион мира мастер дейді кей бұды спортсмендерге оны әтеде нәдерге ретистен ағады дейді бұд. Мақта. Оны әттен бұл күндерге өсі бағырым әті үмекі бұл сақа спортын мастер дейдің көріңгін өсі бұл аңды олимпиадаға тие кереліге оны бәрім август тұрбын әтем әті. Бұғы бары спорт, бары спортсменнер әгір бағырым әті бұл атроқтен. Споры өрі тұрдан саға спортын аңдай дұғы, Европа аңдай дұғы
Махтал. Ага, все, пойди ответь, махтал. Махтал был. Ага, махтал. На что Агарданин барга махтал. Эмиканетна кутте эридилер. Онан беге билген кылгас рекламы тохта был говор барамад. О, канеттен бейбетин сал гахпыт. Хана даратман. Если ты говоришь, что ты не тайм-аут бирни, то ты не можешь быть в тайм-ауте. Если ты не можешь быть в тайм-ауте, то Анатолий Байсов, кондуктор, когда директор анархия Тарбака Джалладжи, он не хитит, то хотун барани хергитер барабан. Холовору Дмитрий Петрович Коркин, конечно, то структур был товар, кем это крайба полуладжи. У нас остался Николай Захаров, кем это крайба дедеди? Анда джо так яхтахейте. Он не яга джоло оргуну бара. Все, махтал. Дере, вы хотели бы терпеть яхайн. Тот ятлер, где мастердеры, бедерди ятлер, кандидаттеры, тох кубари, коронас. Или от какого был ярен тот тянет где? А то дигнен биха квалификационный день нормалар был дай. Тупо тоха питире стандартка российская стандарт. Блин, Россия тут какие битаи? Россия мастер гидай, международный мастерами. Он тон иногда атыр был, потому что если вы говорите, где же атыр будет? А, не понял. Так, верка это свой. Он там был, когда котик был, а я хотел атаки бить, где? Мастер спорта России, где? От Бебельдер, где? У вас там был, когда урод Россия, никогда не будет на Ахлу бать, урод Россия был в этом бать. Был в этом. Он кайлер Ахлу бать. Ахлу бать, мекеники. Мекеники Россия Ахлу бать, где? Мекеники Россия Ахлу бать. Олин, у тебя и мастер один тонер мажат, Бытик Россия батор докторе, он докторе уже был юнер, бахки гена уже миспорка документирует его тер. Он и когда инча он че какой бут андой до чемпионера ахалдва пладе. А что она берегин хаттан кайя ханада, где Бартон? Кайя ханада. А что она бу эрбахте андой ну бу Европа на кайя бу чанна чанна международный бухтен хаплади андой там нах, где? Он на видеолях мастер был в том числе. Это наш уебит. Все, халги были бы, то есть лери. Сахалар до пинту талар до детлер. Инне. Николай Левич. Саха спортсмен, то явно до пинту тар спортсмен, ден ким на билет, ким на дитя тут тарлик, а так спорт питание не им брать тут талар. Спорт питание день протеин, тебе было в таре молоде. А, вон, вот сядем. Все, халги были бы, Мне было на Сергей Олох хамнастан баран хайнатан жертата ха этим Лисис Мартинсы кайях путте ладди. Он духа на тохти гнен Сергей. Ай. Роллер. Да, юрим это было. Да, юрим это ди. Олох хамнастан баран хайнатан ин хлыбы хайди жертата тан. Ура вот куда он обел. Мечта была. Все, на что ди. Вот он, я хабал на хамнас кадин хок патте блин, ди. Холобра, хамнас тохти. Стипендия, массажист, брас, да? Он на королю я плыл. Коньяки, эти хайтан бардах, потому что я был сборной гавардженер, где? Сборной гавардженер, договор на сборной гавардженер, то хорошо, но хамнас бель дать роли, то еще бабу это, где? Стимул лах, где? Бепу, где? Был бастын терене дельга, бастын мачиналарга. Хамнас бары болды. А я такие болды. Батты. Барлар бер болды. Сөп. Онын халкы бар абыт. Сергей. Бұл екі сағын тол бұды бітті? Ойын екі сағын тол. Бүгін де? Бәрін жек әкінің туына кәпсәрі. Қаңғытты қал бұл күні. Қанды ұлысқа көте өккіні. Онына микрофонын чүгі әді. Бұрғын ұлыс алдан ұлыға бұрғанға. Бұрғанға Чөтіл болы. Чөтіл болы, де. Қаса олақын өй? Бір олы олақын. Бір олы олақын. Мен көлден кенің. Мен емек келі кезінті олықта. Әсәп, аты кем дені? Евгений. Евгений ден, де? Евгений Фролкин, де? Әсәп, оның бейгеме
Женя Фролкин агат делибит, редакция аттан, он это спортивный журналист ат. Он это, я мне, мне анкоду Лухан спортсмен юнию демит, эрне бит. Сэп, халки варавит, мне тох тетлери, эссэ. Так, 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 так. Он агат лядлерди. Он на волна туга питтере. Эти стартеры. Еще доктораны Ханада девятеры, он это бити болтал хайлдар детлерди. Еще дубогорка девятеры надо детлерди стартовать того, он это стартеры то они Ханада детлер. Вот я хан то он авторин себе эти стартеры индени. Вот эти стартовые машины не был операции в ротах, когда они, а я в крутые тут там брал, то не дальше костюмье. Все. Когда я тренер, Эльбаки, мин эти интернет, кем это харанка, бидем Эльбакун тарбит. Эльбак паки, сенгарин уб, сенгарин дебе хури биттерете. Когда я манутуане ханаде, а то хорак крутие кураванди. Бир китад дам баларал, он бе харал судья агаска биремирди. Ари бе куп кратак бейтинди китад дам алданади. Оли эти хи бого антан халанади. Он амла ол ону тахсват тугар когда бу орта тугар тудан турар отдук булади. Амида дук намаран, когда я тарику дубар дух жреч не видам, потому халан септе. Да, нари. Он это, а халату халаты бежат до халару для меня это ничего не было. Это ол стар контент химбер зрелищ наш бар. А химбер, вот это было бы Сергей, когда бы чувак я брал, это пахте это вам это дядя. Эрги я бы, без тебя нет, это вот это ханат того лахта. И ты кором как ханат тут так не эти. Тохта заученный в это хула. Бед эмоция ханхала дядя. Бен дур бедам. Бастаны подумал, а то Эргием был просто, это сам я хлопал, а ты кельба пчук. Тот там их это важно. Все. Он когда ты иник, хлопал, а то у него больше, чтобы был стамалан, олох, когда бу мастер ты тун или ты он лат не знаю, бедеди. Бара он укорал, когда делает эти. Ким был холод, ко, когда ходу, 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 бутчун когда делает эти. Бара холод, когда укорал, когда стадил делает эти. Холбар, энди күдік бұл, ти білінгі спорт көкөй, Макгрегор, Конор Макгрегор күрдік, жанны бар спорттергер жонтап дейер, де, оны популярны болар. Оның бұл, мастер деге мейнің жондан адылы. Холбар, дейме олық, бұл албытын де, бұл республика, қағытан де. Бұл олықты әкерді әжі қағыты кезер. Оның, холбар, энді жондар бар бұлақтарына тұт, мен әнәр тоқты қағаны бұл, Баса хайылдар, хэмэл иллэр, о, нахадай не кыматар дейбэк. Онтан хэм бир хайдара хайылдар, бэдэй анэгу я буллай. Онан карачи ядар, бэдэй нэ мэндэк нэхтах дейдэ, хэм бир истэрэг. Оны кэр карачи ядар. Карачи жандар баалар, баран. О, бэгу олукар бэкэтта, ас бэкэ хайдар гэммута дейм. Бэгу фуру кэнэ дэгэ тарун карайлар, элбэхэ кэлэхтээ, абсолютнэ кэттэра боллар дейм. Сэб, онтан сардан ага эндэк фишка хохта. Атан миними бэм эмоциями мен анык тахараган. Атан тох атак Химбир онук эмоция бәдеттен тасыр. Онук өверілах долгажданы күйі кәлләні эмоция процесс зашкаливает. Она бән бәдеттен түбі бағар қағады қағады. Дәрші ана әйтті көкәді әбет түгір бері тәрді дейар. Оқсаны таған дұғы қайгынды. Сәп, онына... Дәб, ханға жылы қанда көрсі ағады, оны барығыттан де баға ана ағатын. Әйхергі қылыптан туы күйті ағады. Ханға жылы болары ағаяқ қону қалды, жәрі дейме. Сақарын ұлақта тұрын, ғанияр ханға жылы нәғанды. Ханға жылы манна көрсі, жүгіскі көрікі, басты көгін, жүгіскі көрікі. Бұл ғыл болғыды. Ғыл болғыды, ғарды Келер халга жолу харгуйма ора, спортсменнер гасетейне. Сәп, Сергей, олық қылғастық жәрі, әйелге қылтайын туы күйті қандай? Бәрі әйелге әсебелемден қайу әтәуін, жанным үйердемден. Зақайырын олықта ақтырға барларғар бәксетейне үйеріне жолу ақ болынен әтәуін. Сардана? Меніме тұқ ағарды левін, саңында всех жылайы с наступающим Новым годом деққа. Онына тұқ күйтәуін новых достижений. Халғы үйінек барын еңде? Салғы барым, әсі күшке жарықтанайым. Николай Олегович? Мұты меніме Хақайды начатыры барлары сетейіне. Онында бәмітті олы меме бастаты бағанды дүйді бә. Түріпет олым, Сергей Константинов. Нағашығым. Кене қамен етейіне күспар, күгім мен мастардар бұл абсолютный кеттары әндер. Олық спортивный ғыл әвікетте. Сәп.
Деттон ыңырыбытын ыгынан келбек кетер эхэ барга мактал ханата тебен бүгүн бу андойду Москвага тылыбыт андойду кубагын кайылактыра Сардана Осипова, Сергей Фролкин, Дмитрий Савин кэлэнгэл жеттатылар. Уанна Россия сүймердемэ командатын клавны тренера Николай Эллаевич Константинов. Лодитата. Күнді істәйтшілер, күнді көрәйтшілер тайм-аут беріні қасып берасын көрін. Анызке фирге бұ ғаңа жылдағы бері болуға, онында сыл бастыңдары кәлі ақтыра, онын қайатар дағыны анызке чәкберге тайм-аут беріні бұ көрәрін, онында анызке эфирге дылы. Барғытығар жылу сарғыны.